Akan tetapi memuji kepada orang yang terpuji ini memiliki beberapa hikmah dengan pengajaran yang boleh diambil manfaat, khususnya bila memuji orang yang terpuji tujuannya untuk mendapatkan sifat yang ada pada orang yang dipuji tadi, untuk kita dapat sebahagian daripada sifat tersebut, berakhlak dengan akhlak orang itu. Tentunya dalam hal ini seperti Nabi Ibrahim dipuji oleh Allah, para anbiya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Pastinya kepujian yang Allah berikan kepada para nabi itu adalah karena perbuatan-perbuatan, akhlak-akhlak yang ada kepada para nabi, sehingga dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kepujian Allah ini tak sama dengan kepujian manusia. Pujian yang ada kepada manusia tidak mengubah status orang yang dipuji tadi. Termasuk celaan manusia kepada orang lain tak mengubah status orang yang dicela. Artinya, manusia bila memuji kepada orang yang hina, kepujian manusia itu tak mengubah orang itu menjadi orang terpuji. Sebab orang itu dah hina, tercela di mata Allah Subhanahu wa taala. Tak ada sesiapa boleh mengubah status orang yang tercela di mata Allah akan menjadi terpuji hanya dengan kepujian seluruh manusia. Demikian juga celaan orang kepada orang lain tak mengubah status orang yang dicela. Kalau orang yang dicela orang yang terpuji, biarpun seluruh manusia cela, tetap orang itu terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, pujian orang kepada orang yang tercela tak mengubah statusnya orang itu tercela. Hinaan orang kepada orang yang terpuji tak mengubah kedudukan orang itu terpuji di sisi Allah walaupun dicela oleh orang lain. Sama juga kepujian orang kepada orang yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala tak mengubah status orang yang dipuji itu. Kita puji Nabi Muhammad SAW, bukankah beliau terpuji? Beliau terpuji. Pujian kita ini adakah akan mengubah darjat Nabi Muhammad semakin terpuji? Tak mengubah apapun, sudah full kepujian yang ada kepada beliau. Namun ketika kita puji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang untung itu bukan yang dipuji, tapi kita yang memuji yang untung. Apa sebabnya? Karena memuji orang yang dipuji oleh Allah akan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, kepujian, masalah puji memuji ini ada beberapa kategori, ada 4 kategori. 1, pujian Allah kepada zatnya yang maha terpuji, seperti Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, Allah puji dirinya. Yang kedua, pujian Allah kepada hambanya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala memuji banyak daripada hambanya, daripada kalangan para anbiya, seperti pujian-pujian yang dalam surat ini, wadhkur fil kitabi wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ismail. Ceritakan dalam kitab Ismail, ceritakan dalam kitab Idris, kemudian Musa, Maryam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memuji kepada kepada Nabi Ibrahim, sesungguhnya dia adalah orang yang suka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak pujian Allah dalam Al-Qur'an kepada para nabi. Ini pujian pertama. Pujian kedua, pujian Allah kepada hambanya. Pertama tadi pujian Allah kepada zatnya yang maha agung. Yang ketiga, pujian hamba kepada Allah. Pujian hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti seorang hamba mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, innaka antal ghaniyul hamid, ya Allah sungguhnya engkau maha kaya lagi maha terpuji. Innaka raufur rahim, sungguhnya engkau maha penyayang dan maha mengampunkan, maha penyayang, maha mengasihi. Pujian hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji milik Allah Tuhan semesta alam. Pujian hamba kepada
Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, yang terakhir, pujian hamba kepada hamba. Pujian hamba kepada hamba, baik itu hamba puji dirinya atau puji orang lain. Pujian hamba terhadap hamba ini, inilah yang ada dua bahagian. Ada pujian kepada orang lain yang boleh bahkan digalakkan, ada pujian kepada orang lain yang tidak diperbolehkan. Pujian yang tak boleh kalau puji orang yang tidak sesuai dengan sifat orang itu. Contohnya, orang ini fasik, rasuah, judi, beli nomor eko, kemudian minum arak, dia walhasil macam-macam perbuatan. Lalu dipuji, kenalilah dia, ini orang yang istiqamah. Oh, istiqamah gimana? Pujian tak kena kepada tempat. Atau seseorang yang dia bakhil, kedekut, lalu dipuji dia adalah seorang yang pemurah, maka pujian seperti ini adalah pujian yang tidak ada kepada yang dipuji, maka tidak diperbolehkan, ya. Pujian yang tidak diperbolehkan adalah bila memuji orang lain tujuannya untuk mendapatkan habuan daripada yang dipuji, keduniaan. Maka di sini motif daripada pujian bukan karena orang itu layak dipuji, tapi untuk mendapatkan keuntungan. Pujian yang tidak diperbolehkan kalau yang dipuji akan besar kepala, akan jadi riak, akan jadi ujub, akan jadi bangga diri. Maka janganlah kepujian itu menjadi sebab terjerumusnya orang itu kepada dosa bangga diri. Ini puji memuji sesama manusia yang tidak diperbolehkan, disebabkan mengundang perkara yang tak baik. Nah, tetapi bila memuji kepada orang lain, kepujian itu ada, tidak mengharapkan apa-apa yang tidak baik kepada yang dipuji, bertujuan yang baik untuk menyebarkan sifat orang itu kepada orang lain untuk dicontohi, atau untuk bertujuan mengharmonikan kehidupan rumah tangga dalam puji memuji, mungkin suami dengan istri ataupun sebaliknya. Katalah, oh handsome lah kau hari ini. Contoh. Ini puji memuji, tidak mengharapkan apa-apa daripada kepujian itu, melainkan ingin mengharmonikan kehidupan rumah tangga, dan bukan untuk dicontohkan kepada orang lain, karena ini hanya antara suami dengan istri. Nah, suami pun cakap benda yang sama, cantiklah kau hari ini. Nah, puji memuji seperti ini, motifnya baik, tujuannya baik, implikasinya pun juga baik. Oleh sebab yang demikian, ketika sahabat memuji kepada dikatakan Nabi ini tidak terima pujian kecuali daripada orang yang layak. Maksudnya tidak ada tipuan dalam puji memuji. Abbas bin Abdul Muttalib datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, izinkan saya puji engkau. Minta izin untuk puji Nabi. Kata Nabi, qul la yakhdudillahu faka, pujilah aku, semoga Allah menjaga lisan kamu. Ketika memuji kepada Nabi Muhammad SAW, maka dipuji oleh Abbas bin Abdul Muttalib. Nabi dengar. Dengan dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah SAW, bila mana ada orang memuji kepada kamu, ambillah debu dan lemparlah kepada mukanya. Dalam riwayat yang lain, orang yang dipuji, orang kalau dipuji maka seakan-akan dia telah disembelih. Lebih kurang macam tu maknanya. Artinya untuk puji orang ini, biarlah yang memuji itu tulus, ikhlas, dan yang dipuji layak untuk dipuji, dan bertujuan dalam memuji adalah untuk kebaikan. Bila khawatir pujian itu akan menimbulkan hal yang tidak baik, maka baik dielakkan daripada memuji, ya.
Waj'al li lisana sidqin aliyya. Ini dari 4 kategori puji memuji ya. Allah puji zatnya, Allah puji hambanya, hamba puji Allah, dan hamba puji sesama hamba. Wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya.